Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhikkhūnaṃ pañcavaggīnaṃ iddhipadānaṃ namakkami kāraye. Dhammavaraññutā nibbānapāpakaṃ. Sampattinamakena māpyamena yācito. Catuddesaṃ pakāseto lokanātho adesayī. Nādidaṃ sabbadevehi sabbasampattidāyakaṃ. Sabbalokahitatthāya dhammacakkaṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete kho bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkho, maraṇampi dukkhaṃ. Appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ hoti, neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhosi pajāñāsi. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ hoti, neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhosi pajāñāsi. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ hoti, athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhosi pajāñāsi. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca pana bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migayaṃ duttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migaye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena liyena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca uḷāro obhāso loke pāturahosi atikkamma devānaṃ devānubhāvoti. Atha kho bhagavā imaṃ udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, ñāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññāsi koṇḍañño tveva nāmaṃ hoti. Atha kho āyasmā aññāsi koṇḍañño diṭṭhadhammo pattadhammo viditadhammo pariyogānladdhammo tiṇṇavicikiccho vigatagataṅgato vītaracchā patto appaṭivijjho satthu sāsane bhagavantaṃ etadavoca: Labheyyahaṃ bhante bhagavatā santike pabbajjaṃ, labheyyaṃ upasamādanti. Ehi bhikkhūti bhagavā avoca. Svākkhāto dhammo sarabrahmacariyā sammādukkassa antakariyāyāti. Tāva tassa āyasmanto upasampadaṃ hotīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye sattā sattā tiṭṭhanti saraṇā saraṇā ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā guṇagaṇagaṇābyāvaṭā sabbamaṅgalā, iti yantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santosantosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggahasamaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmaṇo yamhi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe tānumoditvā samaggātā niratā pamādarahitā hantu ārakkhantu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Sabbe hontu sukhī parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadayogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahiṃsakamaṇisappadīpi iccchācaraṇassūkara-mahiṃsa-yakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā rakkhaṃ gaṇhantu. Yaṃ maṅgalam dvādasāhi jinenhi vuccativaggaṃ sotthānaṃ natthi kesahi dakkhiṇañca maṅgalaṃ desitaṃ devadevānaṃ sabbapāpavināsanaṃ sabbalokahitatthaṃ maṅgalaṃ taṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā Yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ aggaṭṭhāya ejapāsi: Pure devamanussassa maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā sudhantaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ pahīnanassa sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārasayuṃ anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyāñca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sauvicāra ca samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyoti samatiṃsa pāramiyo pañca mahāpariccāge lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ cātummahābhave abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Nāḷāgiriyo viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ parigaṇhanti yañca Vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgamakkhanta paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena dhammo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etayoh dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo parivārito siyā jarūpavihayasampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi. Yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhuddhamamatā na te bhavantamatimāyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Tāvudda dassanasampadāya dasasamāsahitaṃ bhavani sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataparamāyatati kiñca catūhapāyehi ca vippamutto cha cāyaṃ ṭhānaññaṃ abbhuggacco idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā appamādo tassa paricchādāya appamādadiṭṭhassa pharassa hotha. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe pahīyatā phuṭṭhitacche gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ aṭṭhissa idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avivijānā nibbanti yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgatā devāmanussaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgatā devāmanussaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgatā devāmanussaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yassānupaddavayagāni vatthasante bhesajjaṃ yamhi cevānurūpasano rattindivaṃ vimattādittho sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā dīghā ye vā mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamayusaṃ ekaputtamanurakkhe evamhi sappuriso mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmi mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ veramasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ yannītena vā sayaṇo yāvatassa vippamuttena etaṃ diṭṭhiyā brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Sabbāsīvisajātīnaṃ dīpamānagataṃ viya yannītivisaṃ ghoraṃ sesaṃ parittayaṃ nāgedhāmi sabbadā sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ iyāpadehi me chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ pubbādehi me. Mā maṃ apādako hesi mā maṃ hesi dvipādako mā maṃ catuppado hesi mā maṃ hesi pubbādo. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni hiṃsikatarāpari uṇṇānābhi sarabūmucikā. Katā me rakkhaṃ katā me parittaṃ paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Puraṇḍaṃ bodhisaṃvare nibbānaṃ morayoniyā yena saṃvisaṃyagamassaṭṭhaṃ vanecarā. Sīlasaṃvare navasakhentu kaniṭṭho brahmamattandi akataṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭippabhāsaṃ. Tayajja-guttā viharemu divasaṃ ye brāhmaṇā vedagū sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭippabhāsaṃ. Tayajja-guttā viharemu rattiṃ ye brāhmaṇā vedagū sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayi. Puraṇḍaṃ bodhisaṃvare nibbānaṃ hotha jātiyaṃ yassa tejena dāvaggimasaṭṭhaṃ vijayi. Therassa ca hi buddhassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tisaṃso seyyanuddayā, tena tejena kāmehi tesaṃ vīriyamanuttaraṃ. Avacissetvā dhammaphalaṃ pubbake jine, tejaphalamudayā tesaṃ vīriyamaggaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā. Mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha tejena girigabbharaṃ, pajjunno sikhī. Vassanti soḷasa karīsāni, udakaṃ pattā yathā sikhī. Tejena me samo natthi, esā me tejapāramī. Yassānussaraṇena byāsarikkhepi pāṇino parittamatthike santi bhūmiyā viya sabbadā. Sabbuddhavācaraṃ garaṇānañca muttanaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtaṃ pubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho hoti. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye cakkhāṃ ullokeyyātha, mama yo cakkhāṃ ullokayataṃ yaṃ passati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce me cakkhāṃ ullokeyyātha, atha pañcaparittaṃ devarājassa cakkhāṃ ullokeyyātha. Pañcaparittaṃ yo devarājassa cakkhāṃ ullokayataṃ yaṃ passati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce pañcaparittaṃ devarājassa cakkhāṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa cakkhāṃ ullokeyyātha. Varuṇassa yo devarājassa cakkhāṃ ullokayataṃ yaṃ passati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce varuṇassa devarājassa cakkhāṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa cakkhāṃ ullokeyyātha. Īsānassa yo devarājassa cakkhāṃ ullokayataṃ yaṃ passati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa cakkhāṃ ullokayataṃ, pañcaparittassa vā devarājassa cakkhāṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devarājassa cakkhāṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devarājassa cakkhāṃ ullokayataṃ yaṃ passati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyethāpi no pahīyetha. Taṃ kiñca hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī apalāyati. Ehañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagaraṇā vā rukkhamūlagaraṇā vā suññāgāragaraṇā vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anuttareyyathā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mama yo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ passati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce maṃ anuttareyyātha, atha dhammaṃ anuttareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ yo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ passati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce dhammaṃ anuttareyyātha, atha saṅghaṃ anuttareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ yo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ passati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. Taṃ kiñca hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyati. Idamavoca bhagavā. Idha vuttā sugantā aṭṭhapādā. Idha dvādaśa sattā. Araññe rukkhamūle va suññāgāre va bhikkhavo anuttariṃ sattappamāṇabhayānubhāgato niyyā. No ce phuṭṭhaṃ dareyyātha lokasminnaṃ ātappaṃ. Atha dhammaṃ dareyyātha niyyānikaṃ duṭṭhitinaṃ. No ce dhammaṃ dareyyātha niyyānikaṃ duṭṭhitinaṃ, atha saṅghaṃ dareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gatānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na essati. Appasānnehi naṭṭhassa sāsane sādhusammate amanussehi caṇḍe trāgabhī ca garibhi. Parittānassa dassanaṃ hitāya ca guttiyā yannidhīyati, mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vippayuttā ca dhammā cakkhumā narāsīhimanto, sikhissapi ca dhammā bhūtavā buddhānukampino, vessabhuttā ca dhammā naṭṭakaṭṭhā sabbadhino. Dhammā dukkhāpahānā mārasenāpamāyino, konāgamanā ca dhammā brāhmaṇassa vutthimanto. Kassapassa ca dhammā vippamuttassa ca pare, aṅgīrasassa ca dhammā saccabhūtassa sīhimanto. Yo imaṃ dhammaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ, ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassituṃ, te janā apisuṇā samantaṃ vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ dhammaṃ santi gotamaṃ, vijjācaraṇasamānamatthaṃ vītasāradaṃ. Etesa ñeca sambuddhā anekantarakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā maitrikā, sabbe tathāpurūpesa vesārajjehupāgatā. Sabbe te aparijjhanañca yasamatānamuttamaṃ, sīhanādaṃ nadantese parittāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattani loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhamme aṭṭhārasa hi nāyakā, bhaddekarattā rakkhaṇū asesānubyañjanādharā. Brahmapākārā suppabhā sabbe te munigocarā, buddhā sabbaññino ete sabbe khiṇṇanto ajinā. Mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā niyaṃ sabbesānaṃ sukhāvahaṃ. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā līlā ca pāṇinaṃ, gatibandhū mahessāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesaṃ tarasampatte vandāmi purisuttame. Vācasā manasā ceva vandāmi te tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā, sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Jito rakkhito santo mutto sabbabhayena ca, sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ tejena sīlena khantimettābalena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā maitrikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā maitrikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā maitrikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā maitrikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaradisā. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi tumhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā maitrikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā ṭhitā tepi tumhe anurakkhantu ārogena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Parittaṃ yā manātassa nisinnā ṭhānadhovanaṃ udakaṃ vināseti sabbameva parittaṃ. Sudinnaṃ gabbhavutthānaṃ yañca sarīsi taṅkhaṇe. Therassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ gabbhaseyyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yato bhagini ariyāsatiyā jāto nābhijānāmi saccañca pāṇaṃ jīvitaṃ voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Saṃsāre saṃsaraṭṭhānaṃ sabbadukkhāvināsane saradhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamāyane. Bujjhitvā ye sameyyā dīpā muttā gotamā jātimajarābyādhe amataṃ nibbhayagataṃ. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā. Vīriyapītipassaddhibojjhaṅge ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito caṇḍahatthiṃ aṭṭhaṃsu bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito caṇḍahatthiṃ aṭṭhaṃsu bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā tesaṃ aparatiṭṭhānābhimahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā khemappattā paccekānañca yaṃ khemaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā jinappattā paccekānañca yaṃ jinaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā lābhappattā paccekānañca yaṃ lābhaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā tejappattā paccekānañca yaṃ tejaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā yasappattā paccekānañca yaṃ yasaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sirippattā paccekānañca yaṃ siriṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā iddhippattā paccekānañca yaṃ iddhiṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā khemappattā paccekānañca yaṃ khemaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇā kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။ Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo ti. Hetupaccayoti hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti rūpānaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddānaṃ gandhānaṃ rasānaṃ phoṭṭhabbānaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpānaṃ saddānaṃ gandhānaṃ rasānaṃ phoṭṭhabbānaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye dhammā uppajjanti cetasītikā dhammā, tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayo, jhānādhipatipaccayā, dhammānaṃ taṃsampayuttānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipatipaccayāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsampayuttānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipaticittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsampayuttānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipatipaccayāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsampayuttānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye dhammā uppajjanti cetasītikā dhammā, tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayo, cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu, ghānaviññāṇadhātu, jivhāviññāṇadhātu, kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalā dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatā dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalā dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatā dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatā dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalā dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalā dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ ye dhammā uppajjanti cetasītikā dhammā, tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayo, samanantaratītasaccatāpaccayo, cattāro khandhā āyatino aññamaññasaccatāpaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññasaccatāpaccayena paccayo. Okkantakarī nāmarūpā aññamaññasaccatāpaccayena paccayo. Cetasītikā dhammā cittasamuṭṭhānasaccatāpaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ saccatāpaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle saccatāpaccayena paccayo. Kiñci kāle na saccatāpaccayena paccayo. Aññamaññapaccayo, cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantakarī nāmarūpā aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayā, cattāro khandhā arūpino aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññanissayapaccayena paccayo. Okkantakarī nāmarūpā aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cetasītikā dhammā cittasamuṭṭhānanissayāpaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ nissayāpaccayena paccayo. Cakkhāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayāpaccayena paccayo. Sotāyatana ghānāyatana jivhāyatana kāyāyatana kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayāpaccayena paccayo. Rūpāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayāpaccayena paccayo. Saddāyatana gandhāyatana rasāyatana phoṭṭhabbāyatana manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayāpaccayena paccayo. Yā rūpā nissayā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, tā rūpā manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayāpaccayena paccayo. Upanissayapaccayo, purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalā dhammānaṃ upanissayāpaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalā dhammānaṃ kesañci upanissayāpaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatā dhammānaṃ upanissayāpaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalā dhammānaṃ upanissayāpaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalā dhammānaṃ kesañci upanissayāpaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatā dhammānaṃ upanissayāpaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatā dhammānaṃ upanissayāpaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalā dhammānaṃ upanissayāpaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalā dhammānaṃ upanissayāpaccayena paccayo. Utupayojanāpi upanissayāpaccayena paccayo. Puggalopi upanissayāpaccayena paccayo. Tesaṃ tānāpi upanissayāpaccayena paccayo. Purejātapaccayādi cakkhāyāna cakkhuviññāṇadhātuyā ṭhānasampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ ghānāyatanaṃ jivhāyatanaṃ kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā ṭhānasampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā ṭhānasampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sadāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā ṭhānasampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yarūpāniccā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, tarūpā manodhātuyā ca ṭhānasampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā ṭhānasampayuttakaniccadhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayādi pacchājātā cittacaitikā dhammā purejātassa imassaṃ pacchājātapaccayena paccayo. Asevanapaccayo'ti. Purimapurima kusalā dhammā paccuppannāpaccuppannā kusalā dhammā asevanāpaccayena paccayo. Purimapurima akusalā dhammā paccuppannāpaccuppannā akusalā dhammā asevanāpaccayena paccayo. Purimapurima kiriyābyākatā dhammā paccuppannāpaccuppannā kiriyābyākatā dhammā asevanāpaccayena paccayo. Kammapaccayo'ti. Kusalākusalā kammā vipākānaṃ khandhānaṃ gatassa ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ ṭhānasampayuttakānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayo'ti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamañña vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayo'ti. Gabbhinīgāheṭo imassaṃ āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ ṭhānasampayuttakānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayo'ti. Cakkhundriyā cakkhuviññāṇadhātuyā ṭhānasampayuttakaniccadhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyā ghānindriyā jivhindriyā kāyindriyā kāyaviññāṇadhātuyā ṭhānasampayuttakaniccadhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Yuvavajjivitindriyā gatassa rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ ṭhānasampayuttakānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānakāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ ṭhānasampayuttakānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ ṭhānasampayuttakānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamañña sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamañña atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamañña atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpā aññamañña atthipaccayena paccayo. Cittacaitikā dhammā cittasamuṭṭhānā atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā ṭhānasampayuttakaniccadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatana ghānāyatana jivhāyatana kāyāyatana kāyaviññāṇadhātuyā ṭhānasampayuttakaniccadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā ṭhānasampayuttakaniccadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatana gandhāyatana rasāyatana phoṭṭhabbāyatana manodhātuyā ṭhānasampayuttakaniccadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yānīdha niccaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, tānīdha manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca ṭhānasampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayoti. Samanantaraaniruddhacittacaitikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacaitikadhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatapatuppannānaṃ cittacaitikadhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamañña avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamañña avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpā aññamañña avigatapaccayena paccayo. Cittacaitikā dhammā cittasamuṭṭhānā avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā ṭhānasampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatana ghānāyatana jivhāyatana kāyāyatana kāyaviññāṇadhātuyā ṭhānasampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā ṭhānasampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatana gandhāyatana rasāyatana phoṭṭhabbāyatana manodhātuyā ṭhānasampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yarūpaniccayā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, tarūpamanodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။ ဤကဲ့သို့ ဓမ္မစကပ္ပုတ္တနသုတ္တံ ဒေသနာတော်များနှင့်တကွ ပရိတ်တရားတော် ပဋ္ဌာန်းတရားတော်များကို နေ့စဉ်မပြတ် ရွတ်ဖတ်သရဲစင်ရတဲ့ ကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေကြောင့် ဗြဟ္မာ 20 သန်း ရှိကြကုန်သော ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် အားလုံးပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ နတ်ပြည်ခြောက်ထပ်၌ ရှိကြကုန်သော နတ်ဒေဝအပေါင်းတွေလည်းပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ လူပြည်လောကလူဌာန၌ ရှိကြကုန်သော ရှိရှိသမျှသော ဝေနေယျ သုခိတ ဒုက္ခိတ ဇာတိသတ္တဝါ မှန်သမျှ အနန္တတွေလည်းပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ အပါယ်လေးဘုံ၌ ရှိကြကုန်သော အပါယ်ဘုံသားတွေလည်းပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ ကမ္ဘာလောကကြီးအတွင်း၌ မီတင်လိုနေထိုင်ကြတဲ့ ရှိရှိသမျှသော ဝေနေယျ သုခိတ ဒုက္ခိတ ဇာတိသတ္တဝါ မှန်သမျှ အနန္တတွေလည်းပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ မြန်မာပြည်ကြီးအတွင်း၌ မီတင်လိုနေထိုင်ကြတဲ့ ရဟန်းရှင်လူ ပြည်သူလူထုပေါင်းနဲ့တကွ ရှိရှိသမျှသော ဝေနေယျ သုခိတ ဒုက္ခိတ ဇာတိသတ္တဝါ မှန်သမျှ အနန္တတွေလည်းပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ မွန်ပြည်နယ် ကရင်ပြည်နယ်အတွင်း၌ မီတင်လိုနေထိုင်ကြတဲ့ ရဟန်းရှင်လူ ပြည်သူလူထုပေါင်းနဲ့တကွ ရှိရှိသမျှသော ဝေနေယျ သုခိတ ဒုက္ခိတ ဇာတိသတ္တဝါ မှန်သမျှ အနန္တတွေလည်းပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ ဘားအံမြို့အတွင်း၌ မီတင်လိုနေထိုင်ကြတဲ့ ရဟန်းရှင်လူ ပြည်သူလူထုပေါင်းနဲ့တကွ ရှိရှိသမျှသော ဝေနေယျ သုခိတ ဒုက္ခိတ ဇာတိသတ္တဝါ မှန်သမျှ အနန္တတွေလည်းပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ မဲပေါင်ကျောင်းတိုက်အတွင်း၌ မီတင်လိုနေထိုင်ကြတဲ့ နိုင်ငံတော် ဩဝါဒစရိယ ဧကမဟာပန္တိတာ အဘိဓမ္မာ မဟာရတ္ထဂုရု ဘဒ္ဒန္တ ဣန္ဒိယ ဆရာတော်ဘုရားကြီးနဲ့တကွ တကျောင်းတိုက်လုံး ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ မဲပေါင်ကျောင်းတိုက်ကို ဆက်ကပ်ကိုးကွယ်တော်မူကြတဲ့ အားလုံးသော ကျောင်းဒကာကျောင်းမပေါင်း သူတော်ကောင်းတွေလည်းပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ ဇွဲကွင်းတောင်တော်ကြီးအတွင်း၌ မီတင်လိုနေထိုင်ကြတဲ့ ဆရာတော် သံဃာတော်ရှင်မြတ်များနှင့်တကွ လူပရိသတ် နတ်ပရိသတ် တောစောင့်နတ် တောင်စောင့်နတ် ကျောင်းစောင့်နတ် သိမ်စောင့်နတ် ဘုရားစောင့်နတ် သာသနာစောင့်နတ် ဘုံမစိုး အာကာသစိုးမှစ၍ တောပိုင်တောင်ပိုင် နိဗ္ဗာန်မကျန် အားလုံးပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ လုမ္ပီနီဥယျာဉ်အတွင်း၌ မီတင်လိုနေထိုင်ကြတဲ့ ဆရာတော် သံဃာတော်အရှင်မြတ်များနှင့်တကွ လူပရိသတ် နတ်ပရိသတ် တောစောင့်နတ် တောင်စောင့်နတ် ဥယျာဉ်စောင့်နတ် သာသနာစောင့်နတ် ဘုံမစိုး အာကာသစိုးမှစ၍ တောပိုင်တောင်ပိုင် ဥယျာဉ်ပိုင် နိဗ္ဗာန်မကျန် အားလုံးပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ နေ့စဉ်နေ့စဉ်လျှင် အသွင်အားဖြင့် ငါ၏သာသနာပြုလုပ်ငန်းကို ပါရမီကူညီတော်ဖြစ်ကြတဲ့ ပါရမီရှင်အပေါင်း သူတော်ကောင်းတွေလည်းပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ နေ့စဉ်နေ့စဉ်လျှင် အသွင်အားဖြင့် သုပ္ပတိပ္ပန္နတာ အစရှိသော သံဃာဂုဏ်ကို အာရုံပြု၍ သံဃာတော်ရှင်မြတ်တို့အား ခဲပွဲဘောဇဉ် ချိုချဉ်အရသာ အဖြာဖြာ လှူဒါန်းဆက်ကပ်လောင်းလှူကြတယ်။ ဆွမ်းတကာ ဆွမ်းမပေါင်း သူတော်ကောင်းတွေလည်းပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ နေ့စဉ်နေ့စဉ်လည်း အသွင်အပြင် ဗုဒ္ဓဝေယျာဝစ္စ၊ ဓမ္မဝေယျာဝစ္စ၊ သံဃဝေယျာဝစ္စ၊ ဝေယျာဝစ္စတွေ ဆောင်ရွက်ကြတဲ့ စေတနာရှင်အပေါင်း သူတော်ကောင်းတွေလည်းပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ ကမ္ဘာလောကကြီးကို စောင့်ရှောက်ကြတဲ့ သမ္မာဒေဝ နတ်မြတ် နတ်ကောင်း နတ်အပေါင်းတွေလည်းပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ မြန်မာပြည်ကြီးကို စောင့်ရှောက်ကြတဲ့ သမ္မာဒေဝ နတ်မြတ် နတ်ကောင်း နတ်အပေါင်းတွေလည်းပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ ငါ၏ခန္ဓာကိုယ်ကို စောင့်ရှောက်ကြတဲ့ ကိုယ်စောင့်နတ်နဲ့တကွ ရှိသမျှသော နတ်ဒေဝအပေါင်းတွေလည်းပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ အားလုံးသော ခုနှစ်ရပ်သားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ခန္ဓာကိုယ်ကို စောင့်ရှောက်ကြတဲ့ ကိုယ်စောင့်နတ်နဲ့တကွ ရှိသမျှသော နတ်ဒေဝအပေါင်းတွေလည်းပဲ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ၊ ဝမ်းသာကြပါစေ၊ လန်းဖြာကြပါစေ။ ဤကုသိုလ် ဤကောင်းမှုတွေကို ပေါင်းစုပြီးတကားလား အားလုံးသော ခုနှစ်ရပ်သားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတွေ ကြားကြသမျှ ဥပဇင်းနဲ့ ထပ်တူထပ်မျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာ